Soldier. Por fin, pues bueno, uno de los vídeos que creo que pueden ser más esperados por los aficionados a Victorinox, con uno de sus modelos más emblemáticos, uno de sus modelos estrella. Y bueno, ha llegado por fin el turno de hacerle las pruebas. En este vídeo vamos a probar la hoja principal y la sierra. La sierra ya la estuve probando hace unos meses, vine a este mismo lugar y la estuve probando. Me gustó el rendimiento, os voy a poner las imágenes de las pruebas de la sierra también, haré algún corte más con la sierra, me gustó el rendimiento. Debo decir que no me convenció tanto como el de la Sanremo 9019, que probaba hace poco, debido a la ausencia de bloqueo, que hace que, bueno, según como estés cortando, pues puede llegar a moverse la sierra. Es un poco más incómoda por eso, aunque el rendimiento también me pareció buenísimo. Hoy voy a trabajar con una hoja con la que no estoy muy acostumbrado a hacer este tipo de cortes en madera. No los he visto tampoco hacer en YouTube. Es el filo mixto de Victorinox, que como todos sabéis, pues bueno, es un filo mixto cambiado, ¿vale? En lugar de tener la parte dentada o serrada al inicio de la hoja, la tenemos en la segunda sección hasta la punta. Hay que matizar que bueno, es un filo más bien ondulado o perlado que no cerrado. Este tema del filo, desde mi punto de vista, este tipo de filo, pues bueno,
entiendo que esta navaja pues se ha hecho atendiendo a las demandas del ejército suizo, supongo, o según tengo entendido. Pues teniendo esto en cuenta, pues bueno, aquí hay un factor con el que puedo estar de acuerdo, que es que este tipo de filo pues va a ser más versátil a la hora de desgarrar según, por ejemplo, cuerda, tejidos. Va a ser un filo más versátil en ese sentido. En cambio, en el aspecto del reafilado, del mantenimiento, lo veo más complicado, porque un filo liso pues es fácilmente, un filo liso se puede afilar fácilmente, incluso con pocos recursos, pero un filo de este tipo pues va a ser bastante más complicado el poderlo reafilar. Para mí este tipo de filo pues es un poco, su utilidad la veo un poco controvertida, ¿no? Ya digo, puede ser más versátil a la hora de cortar ciertos materiales, pero a la hora del mantenimiento pues va a ser más complicado de mantener. Otro segundo aspecto negativo que veo en esta navaja, es una tontería, pero bueno, lo quiero decir, es que no tenga una posición intermedia la hoja a la hora del desbloqueo. No hay una posición intermedia, como sí que tienen algunas otras navajas, y también de Victorinox, de ahí que bueno, haya que ser un poco más cuidadoso, ¿no? No obstante, en el aspecto de la seguridad, me parece una navaja muy segura, muy fiable. No me quiero enrollar mucho porque tengo que ir al grano, ¿vale? Cada vez cuesta más encontrar la tranquilidad en sitios como este para poder grabar esta clase de vídeos. Aunque no lo creáis, estoy aparentemente solo, pero en cualquier momento te sale por aquí un senderista y te jode la mañana. Entonces voy a ir al grano, voy a ir con la prueba. Debido a esta circunstancia de que cada vez encuentro más problemas para encontrar sitios solitarios, tranquilos, donde poder hacer mis vídeos en exteriores, voy a tener que agilizar haciendo cada vez más pruebas en casa. Y los vídeos en exteriores pues serán más puntuales. Pero para esta navaja quería hacerlo aquí. Vamos con el vídeo, vamos con las pruebas y a ver qué tal. Empezamos por verle el filo de fábrica, que es muy bueno, tanto en la parte dentada. Es una maravilla, la verdad, como corta esta parte dentada, como con la base donde el filo es liso. Es de las Victorinox que mejor filo traen de fábrica, que menos rasgan el papel. Ya vamos a empezar un poco por lo típico. Primero voy a hacer una punta. La madera que he encontrado no está muy bien, pero bueno. Vamos a hacer con una punta. No voy a trabajar con una zona específica del filo, sino con su totalidad. Es decir, yo deslizo y parte del corte lo haremos con el liso y otra parte con el serrado. En realidad la punta ya la tenía hace rato, pero bueno, ya sabéis que me gusta recrearme un poco más para que trabaje un poco más el filo. La parte serrada requiere más esfuerzo al cortar porque se atranca en este tipo de trabajos. Es lo primero que he notado. No obstante, de momento pues muy bien. Bueno, seguimos con una muesca. Aquí ya lo veo un poco más complicado. No sé por qué me da esa sensación.
Bueno, la verdad es que tal como sospechaba, pues esto iba a ser más complicado y lo ha sido. La madera está también dura, pero bueno, eso no es el problema es el filo ondulado, que no entra tan bien. Insistiendo con la parte de la base, pues lo voy haciendo mejor, pero con el filo ondulado, pues es más complicado, ¿no? Como digo, la madera está dura, pero vamos, en peores plazas hemos toreado, así que me temo que es más por el dentado del filo. Es decir, en esta parte no me ha gustado. En la punta sí, pero bueno. En esta parte que es más de ir entrando, de ir tallando en la madera, pues le cuesta más. El filo de momento, bien, perfecto. En el bloqueo, nada, no se ven desajustes. Y en cuanto a comodidad, pues de momento bastante cómoda. Y este material mejor desde luego que el ceñidor, por ejemplo, desde luego muchísimo mejor. Bueno, vamos al palo emplumado. Voy a utilizar esta misma madera, a ver si me sirve, si no está demasiado quebradiza, demasiado dura. Vamos a ver qué tal. De momento nada, no sé si es por la madera o porque no me hago a este filo. Voy a probar más. Bueno, vamos a probar con un palo más pequeño, a ver si así es más fácil, si puedo controlar mejor este filo. Esta es otra cosa, Esta es otra cosa pasa que hay que hacerse a este tipo de filo, no es fácil, hay que controlar mucho la fuerza. Si os fijáis voy deslizando de la punta hacia la base, con cuidado, despacio, controlando el corte. La profundidad del corte es lo que hay que controlar, que no se te vaya muy adentro. Ahí tenéis el resultado. Bastante bonito, No está mal. Bastante fino, cuanto más fino hagáis este corte mejor. Bien, esta parte al final, pues lo que me ha costado hacerme un poco al control del corte con este filo, pero bien, bastante bien.
pasamos a exigirle un poco más, vamos a hacer las 4 caras. Este ya es un corte que requiere, por el estado de la madera, pues un esfuerzo. Una pasada, no ha estado mal. Lo dicho, cuando llega a la parte cerrada es donde se atasca un poco. Ahí está. También bastante bien. No me esperaba tanta facilidad, pero sigue resultándome incómodo el hecho de que se atranca cuando llega a la parte dentada. Pega como un tirón ahí. Sin embargo, para una navaja de estas características, pues con este tipo de filo, pues la verdad que bastante bien. Y de momento sólida, tiene esa holgura que tienen las Victorinox vertical por la característica del bloqueo que llevan, que dejan ahí ese espacio, imagino que para que no se atasque, ya que cruza totalmente hasta el lado contrario. No se apoya al inicio de la hoja, sino que cruza totalmente. Un liner lock pues bastante peculiar. Bien, sólida y sin complicaciones. Ahora voy a hacer un poco el bruto con este tarugo que tengo aquí, para ver si afloja por algún sitio. Vamos a hacerle unos cortes ya más esforzados, con una madera ya más desproporcionada, y a ver si afloja o presenta debilidad. Bueno, esto no lo puede cortar bien, esto es una paliza. No estoy pegando porque no puede, es decir, se atrasca muchísimo. La parte dentada pues no es válida para esto, pues con una madera más fina así, pero con esto no puedo. No lo corta, es decir, lo va como desgarrando. Para esto hace falta un filo liso. Me puedo eternizar aquí. Vamos a probar con algo así. Bueno, pues ya he sacado bastantes conclusiones de la hoja, la verdad. Que no necesito mucho más. Voy a nada, castigar lo que es el filo, pero vamos. No necesito sacar más conclusiones que las que ya tengo. Es decir, para este tipo de cortes tiene que ser madera de un diámetro pues accesible, y para trabajo fino pues el hacer una muesca se le complica mucho. El palo emplumado habéis visto que lo hemos podido sacar poco a poco, con cuidado, pues lo hemos podido hacer. Pero este tipo de filo pues en lo que es la talla de madera pues
que es el trabajo de corte de madera, sacar una punta, hacer una muesca, este tipo de cosas, pues se le da bastante peor, es más complicado. Ya te acabas cansando porque estás viendo que no, que haces el esfuerzo pero que no se lleva la madera, sino que lo que haces es como arrancarla, ¿no? Más que cortarla, lo que haces es como el desgarro, ¿no? Que tienes que hacer bastante más esfuerzo en el corte y fatiga más. No obstante, la veo una gran herramienta en todos los aspectos, quitando que la hoja pues no es lo mejor, por ejemplo, para bushcraft, desde luego no. En todo caso, escogiendo también la madera, porque esta que está más compacta y mejor, tiene más complicación este tipo de filo. Mientras que una madera más blanda, de un diámetro más accesible, no tan compacta, pues sí, no vais a notar mucha diferencia. Pero con maderas más duras, este tipo de filo pues va peor. Le damos un poco de castigo, aún así, porque tengo que hacer una prueba pues más o menos similar a la de otros modelos. Ya veis que se lleva muy poquito. Se lleva muy poquita madera con cada pasada. Vamos a ver cómo está el filo. Está bien, pero ya no está como al principio. Ya no corta el papel tan limpio, tan fácil. Pero bueno, está bastante bien. En casa podremos corroborar el estado del filo después de la prueba completa. Sabéis que voy a terminar la prueba en casa, le haré la prueba de cartón. Y nada, me voy a despedir ya con una segunda prueba a la sierra. Vamos a hacer otro corte con la sierra. Y con esto ya pruebas de campo satisfechas. Pasados que me he desviado del corte inicial, esto para que no pase hay que ir girando poco a poco el palo. Yo lo he girado demasiado, ya es cuando te sueles desviar. Si vais girando poco a poco, pues no os pasará. Pasa que por las prisas, pues es lo que pasa.
Madera compacta, compacta, ¿eh? Está siendo duro esto. Bueno, al final se ha podido. ¿Veis cómo suena esto? Está durísima. Bueno, nada, pues ya me voy. Pruebas de campo hechas, mis conclusiones pues un poco las que he explicado y el resto pues las terminaré de dar en casa. Satisfecho con la herramienta en sí, se muestra sólida, tiene su versatilidad, es indiscutible, su calidad es indiscutible. La sierra, pues lo dicho, no me he encontrado tan cómodo con esta sierra, no me he encontrado tan cómodo como con una sierra bloqueable como la de la Sanremo 9019, y aunque de calidad se ve bien, ahí está, si veis que el estado pues es perfecto después de haber cortado varias ramas, esta última bastante dura, no me he encontrado tan cómodo con ella. Bien, el rendimiento satisfactorio, pero me sigue gustando más la sierra de la Ranger Grip, aunque sea por la longitud. Me parece que me costaba menos esfuerzo trabajar con ella, y la sierra de la Sanremo no se movía nada, mientras que esta pues se llega a mover un poco. Hasta aquí esta primera parte, el resto pues habrá que esperar a que le haga las pruebas, el resto de las pruebas en casa. De momento pues bueno, una baja que como todas las Victorinox me ha gustado y me ha convencido absolutamente su calidad. Lo único que no me convence a mí del todo pues este ondulado. Debería tener su versión con el filo liso, lo tiene con otras denominaciones, pero bueno, debería haber una versión de filo liso quizá, o quizá no la hagan porque dejarían de vender esta, no lo sé. Como curiosidad, pues esta es del año 2017, aunque la compré en 2018, pues la compré como modelo de 2018 y me llegó la de 2017, pero bueno, ¿qué más da, no?